Ndisaxakekile uba hayi kuThembela njani uba kuthiwe akakabuyi. Elaa gqirha nalo latsho uba okay, abantwana bayile ebumnandi. Akatsho ke kuba ezikona pocket but seyichaza ngokunanzi abantwana bayile ebumnandini. Qha caba kobumnandi bebekubo bakhona abafana ebebesazi uThembela, yabo, bazi uThembela nothi mna, yabo. Xa abafana bebethagethe uThembela kwaphaya esimokolweni because kuthiwa abafana bebekhona kwaphaa kwesasimokolo besikuso, which is ke yile kona pocket ke le besikho. Qha sesitsho nela ke bebekhona kwaphaa kwesasimokolo esi besikuso thina. So ke ngoku uthe wawujika lo mntana lo behamba nalo mntana because akatsho uba ngubani setsho, yabo, because achazwa ngubani details bangubani. Uthe wawujika lo mntana wangene engxakini wathathwa ngaba bafana, yabo, and abafana bayamazi uThembela and uThembela naye uyabazi. Apha with the member of the group You ngeke ukwazi ungabikho tapped in kwigroup yakho mfondini. Akayazi noba kule same ngoma. That's my point into yoba naye Andiyazi nyanje man, mfuna nobe ndixoka. Action. Ngicela yena uyopheka noyithiwa. Anani uyophekanga. Ke movie do action. Cooking show. Action. Hey, Let's go. what's good, everybody? My name is Repoli, aka the hottest, the stranded, the man behind the mask, and I'm back again with another amazing episode of SSR9 Friends, episode 18. We're back again, not I'm back again, and I'm out here with a guest and a co-host. I'm not gonna introduce them, but Zozazisa. NguBlack Eye lo phambi kwenu, guys. Guys, yeah. That's all. Intro iphelele yapho. Like you must say the intro. Yo, ladies and gentlemen, it is Eshe Sanga here, the sexiest man in South Africa, in Scrand, a chocolate, vanilla, sexy more than your girlfriend and your boyfriend, Anumta. On top of you, a man with a master plan, sending a plan, guys. A man, eyakhalelwa sesikolo sonke. Isithi yo wafulala kule nteshe yami sexy. I am the only guy in the world. Zonke isikolo zalapha eScrand. Zonke. They were chasing me. Oh, Anomthaba, they were behind me. I'm telling you, back then xoka lo. Bakhala ngaye. Xoka lo. Osayini wesikolo zamahlanya. Isikolo zamahlanya xoka lo. Zonke isikolo eScrand into ilwandle. They were chasing me. You Eshe Sanga. Ufuna kule nteshe yakho sexy. Bendiveze kanje mandithi. Uyigusa man wena. Hayi abantwana bayandithanda. So, Black Eye, can you tell us more about yourself? Give us your biography. Where do you come from? What made you to start music? What challenges odibene nazo? Give us like a full story, full background. About Black Eye. Like ngubani uBlack Eye? Who created Black Eye? Kwenzeke njani ukuze kube khona uBlack Eye? Yeah, ku-Anomta, but we are speaking about uBlack Eye. Okay, as bayitshilo Eshe Sanga, yeah, ndinguBlack Eye igama. Okay, as bayitshilo Eshe Sanga uba okay, ndinguBlack Eye, yani uBlack Eye, and okay. Qaleni nocula. When did you start Yeah, realizing ingasenyani. when did you start realizing ukuba ndifuna ukucula? Khawume Eshe Sanga. Uthini ke? When did you realize, Mike, say, now I want to be in the music industry, and like what inspired you? Okay. Andikho sure uba ndizothi ndandinanga but ndandifuna u-3. Yeah, grade 3. So esikolweni like bekubona mos ezilayinini
kuyaculwa. Ufumaniseke uba sometimes kwi-life skills, I mean kwi-creative arts, like ubone mos kubakho laa nto uba okay nidibane music group nicule, yabo. So there was enye imisi caba yabona uba okay I feel like ndicula bhetele kunabanye abantwana apha, yabo. So wathi kanje uba ucela like ngebreak mane like ndiza kuye e-staff room, bona. Okay, mane ke nyhani ngebreak ndisiya kuye. Athi kanje uba uzondingenisa kwenye i-group ayaziyo, yabo. So andingenise ke kule group nayo yesikolo but not kwesi ndandifunda kuso. So mane ndisiya ke ngoku kwesaa sikolo. Yeah. Fana nifike nicule Then phaa. yeah, sicula ii-acapellas. Was it like school songs okanye benizibhalela iingoma zenu okanye ibingamagutsha? Ibiziingoma zasesikolweni, like efumaniseke sizithrayithelwa kwangoomisi then. Yeah. So zeziphi ii-disadvantages osowuzifeyisile as an artist? Advantages and disadvantages. Ndingathi Ucinga wena? Ucinga phi? Ingakandibonisa nee-chats phana ntere. Hayi bo. bahleba. Okay, ndingathini na? Bona ke wandithanda ayazi. Any challenges ozifeyisileyo music? Kaloku ndizama okay, eyokuqala i-challenge endinothi ndiyifeyisile yinto yoba there was omnye uguy ne kuthiwa nguTuxin R.S.A. I think inoba niyamazi okanye animazi kuba ke engakhuphi like ngaba bantu ofumaniseka uba zii-producers, yabo. Tuxin. Tuxin R.S.A. Oh, Tuxin. Tuxin R.S.A. qha like yabo. Amazi Tuxin? Tuxin R.S.A. uTuxin yaTalk. Yeah. Zin. Like uTalk lo. Talk. Zin. Oh, what a name. R.S.A. Akavini nakuphi lo? One follower. Nangu Tuxin ndimbonayo mna lo one Okanye follower. akabhalanga Tuxin ngoku. Okay nangu. Yeke nangu. Okay, oh God. Tuxin Dayimani. Okay. Ngani mbona? Kanti Manje fan kuyi. utsho photo. Uthi there was the uyi-disadvantage, uyi-challenge ke wadityana. Ebesenzani? Andimazi ndifuna uva uba uyi-challenge ngantoni. Okay, like umjida yi-producer. Kaloku like ndizamove as i-challenge endandike na-experience like through music. So inantsika yi-producers babe nditshile umjida and ke ngoku like yeyona producer yokuqala maan Dibana. ewe ndadibana kuze bekanti like ndihama phambi kwemayikhi, yabo. So yeah, then ke azothi lo mjida unestudio, yabo. Ukhangelisa like kubone maan uyabuzisa uba ngawaphi amantombazana like awaziwayo, abantwana abaziwayo bakwazi ucula. So ufumaniseke abantu bandazi mna from esikolweni uba okay like siyamazi uAnomtha uyakwazi ucula like wefuna nje kwantombi ekwazi ucula, yabo, since esandawustrayithela istudio. So okay nyhani ke andifake Bona umjida, beproducer ezikhaya lamantombi. Ngiyabancwasa mama. yabo. Then ke ngoku anantsike okay de sibe kanti siyadibana then ke athi kanje uba uyakwazi na ubhala ingoma. Ndithi ke mna ke andikaze ndabhala ngoma before, yabo. Azothi kanje uba ke uzokwazi like ufreestyle, yabo, like, yabo. Then ndithi ke mna ke yeah ndizokwazi. I think so. Wabesithi wenza amapiano wakhe ngangawo
Stella B, yabona uStella B kanje, That's Master Baloo. KG, Oh yeah. ya la mapiyana kanje. So nyhani ka afake le beat kumfana ke ndibethe ke ingoma ke lo freestyle nyana yam. Okay, then ayibone uba intswempu, yabo. Nyhani ke amane idlala ke phaa kwakhe ayilungise wayesahlala apha ePholile ku-60 wayengekahlali esidimeni like eDesert. So like ufumaniseke ngoku sirikhodayo ecaleni kudlala ooMaskandi, yabona mos into yasembacweni, ya. So ufumaniseke ingoma yakhona ayikho rayithi but yena kuba esayiqala naye le nto like ugqibile yena uba irayithi, yabo. Cawe ke ngoku kukhona omnye umjida caba like uasista umjida sesesanda uziqalela le nto yenantsika yoprodyusa, yabo. So umane uyobuza kuye uba injani le ingoma, like yintoni efama ndiyayilungisa, yabo. Then nyhani ke amxelele lo waba irayithi, zirayithi ii-vocals zalo mntana ne, qha like indlela like uyiprodyuse ngayo like Ayikho thina, satisfying. ewe. And ke ngoku zisavakala nezaa backgrounds ezi caba sasirikhoda like zikhali ezi ngoma ya. Yeyi, okay ke nyhani ke ayilungise kumjida. Then sibethe iingoma ezininzi ke ngoku, iingoma ezininzi ziye zileqana. Okay, umjida but xa ndibuzayo uba okay zikhutshwa nini ezi ngoma, uyabo, like because nam like ndandingakwazi ukulinda like nam ingoma like ke ndikwazi uyisetsha like kooYouTube njengabanye like ubone, ukwazi uyisetsha then, yabo. Ngofumaniseke ngoku ezi ngoma zam ziphelela kulaa nto yalaa, yintoni le, kulaa nto yalaa khompyutha yakhe, yabo. Sometimes ezinye athi zilahlekile like yazi ke kulahleka njani, like athi kodwa wethu zithrashile, yabo. Ufumaniseke yho ezi ngoma ke ngoku zezi besendiqonda uba yabo, uyabona ngoku xa ndikhuphayo ndiyazazi uba zose ndithi mhlawumbi xa ndiqalayo because ndandisendixelelwe mobos Ubunangaphi ngoku? yeah. Ubunangaphi ngoku? I think ngoku bendiqala uma like phambi kwemike, I think ndandina-13, 14 ke ngokuya. So noko yabo, yeah. Andiyazi bendiphi ngoku. Ubusithi ayakhrashi ingoma. Oh, amane sithi zithreshini iingoma, ntontontoni, yabo, amane ndixelela izitori. Yeyi, nam ke ndiphinde ndiqhatheke ndiphinde ndenze futhi kwa ezi ngoma. Phinde ndenze. Wamuva umjida ke wayohlala ngapha eDesert, ya. So ke wathi kanje lo mjida lo ucinga like ukhuphe ialbham, yabo. Uxelela thina seyingendim ndedwa ke ocula phaa ke ngoku, sekhona nomnye okuthiwa nguNeli, ewe. So athi kanye umjida ucinga ukhuphe ialbham, yabo. Then ke ngoku remember kwezi ngoma ezi xa sigqiba urekhoda bandisitsho uba like zininzi iingoma zam ezi phaa but like akubhalwa gama lam, like andazi ndizothi kanjani, akubhalwa gama lam vele kubhalwe Thuxin RSA, yabo. Like ndingabhali igama lam uba mhlawumbi let's say Thuxin RSA featured uBlack Eye okanye mhlawumbi uBlack Eye ntontontoni. No, bezivele zibhalwe nje Thuxin RSA qha, yabo. So qha ke nam ke wanika, yabo. So ke ngoku as babendisitsho uba like siye saba baninzi ke ngoku, ayisendim ndedwa orekhoda kuyo umjida. Nyhani ke athi ucinga ukhupha ialbham, so ingase like sisebenze kwialbham. Andiyazi uba kanti le album nayo like izophuma like ngegama lakhe, like yavele yaphuma like ibhalwe nayo Thuxin RSA, akho magama wethu sonke phaa. And ngoku ndim ndedwa umntana ke mna ke phaa like orekhoda phaa because ooneli ngaboosistera abadala like nabo abakafundi ncam ngento yomculo, yabo. So ndaqonda ke ngoku ndibethakala phaa ke ngoku because noba ndithi ndiyasetsha iingoma like ubone andinayo laa nto ithi okay le ngoma yeyam like. Then ke ngoku caba ngokokwakhe yena indlela andiqhatha ngayo into yoba afake yabona ikhava yalaa album wafaka ipicture yam, yabo. Caba indlela yena mhlawumbi azama ngayo uba okay ndingasiboni esi sikelemu like ukubone maan uba okay
ndim okwikhava, so yabo. Kanti no, ayikho yonke loo nto, yabo. Yeah. So the name Black Eye isuka phi lona? Okay, balidala futhi ngifuna uyazi. Okay, uBlack Eye ne. Okay, as babe ndisitsho mos uba bendi like into yomculo ndiyiqale like eprimary, yabo, koma-grade 3, yabo, ukunyukela. So ke ngoku ndithe xa ndifika koma-grade 6 kanje, ndibaseleka ukucula iingoma zabantu kwi-hip hop cause ndandibaseleka like ngoobanani nabo. Rachel. Ha-ana uHoly Alpha. Ndandibaseleka like yilaa ntombazana kubone like ingathi inobukhwenkwe, yabo, like yabo ndibaselekile nam. Qonda okay xa ndizovele ndithi igama lam lomculo like ndibizwe Anomtha, ingathi elam igama andiyazi mandizothi kanjani because ndandingabaseleki ngento yoba ngomna ndizaziyo, although ndizaziyo mna uba like andikwazi urepha, andikwazi utrepha, but ndandibaseleka yiyo, yabo. Ingase like nam ke ndibe ngala mantombi acula i-hip hop, ubone like ooHoly Alpha, ooTikwela, yabo, ya. So ndaqonda okay mandizikhriyeyithele, okay ndikhriyeyithe igama like elizabona ubukhwenkwerishe, yabona mos bani, besithi ngubani, Tikweli, yabo, like lihambelana nalaa ndlela yiyo, noNantsika noHoly Alpha, yabo. Then ke ngoku there was a song andiyazi ngayingomphi unyaka but yi-hip hop, kwezi ngoma ndandithanda uzimamela. Ikhona omnye umdido kuthiwa nguBlack Eye OTV, ungamsetsha, uyaqonda. Black Eye OTV. Khona enye ingoma yakhe, I think no one niyayazi, qaphelani man seva abantu mawuthinta mina uthinta yonke iMpumalanga. Yeah, ndandiyithanda ke laa ngoma, andiyazi noba yayiphume ngomphi unyaka. So ndaqonda okay yazi yintoni, mandivele ndithathe eli gama likalo mfana. Hayi bo. Nqumako like serious, ndifuna nje uthetha nje inyani. Did you know ubukhona uBlack Eye? Ukhona. Maninzi ngxaki. Yabo, andifuni uxosha ndibe ndixoka ndibe ndisithi ndiyacreate igama ntonontoni, azange ndilikriyeyithe shem. Ndavele ndalithanda elaa gama likaBlack Eye, like okay, yabo. So tell us you guys, mna ukwazi kwam ndikwazi under i-group or crew called Izikhabazi. What's going on with the group? Because I did my research ndaba nawe awusekho kuyo. What's going on? Okanye ndibuya ne-research wrong? Hayi, ingathi ubuya ne-research wrong. So wena usekhona egroupini? Ewe. Okay. So what's going on ngayo? Because I see it's not the same anymore. Ungumntu ubona njalo ya wethu. Ndingatsho mani Izikhabazi asekho ngalaa ndlela zazingayo, yabo. So I think uyanikwa intloko yena. Uyanikwa intloko yena. ke ngoku. Uyanikhe awukhanga mina uBlack Eye akhalazele Into namjida lo cause akho mehluko between namjida lo Thokozini Izikhabazi. Kwenye wanti Izikhabazi. Come to think of it iyafana ya. Because kwizikhabazi mos akubhalwa amagameni, zibhala Izikhabazi. Siyabhalwa. Kwamagama wethu ungasetsha imithandazo, usetshe imibuzo, usetshe nani kanje, usetshe izinto mani, ziyabhalwa, ayabhalwa amagama ethu. Like Izikhabazi ne, but Izikhabazi zaphuma kunto, but you saw how Izikhabazi zaphuma njani kunto Yannick. Nawe usadoda bakuyaniki mos. Mna ndisarikhoda kuYannick? Kaloku sukuthi ke baphuma kwizikhabazi, utsho izikhabazi ngoonto kaloku onto ooBaby K basekunye nala majita qha baseparate from. My point was Izikhabazi azisafani nakuqala, ne? Wavuma yena. Yeah. Azisafani nakuqala, basarekhodi Because asakhuphi because so you know ndiyitshoyo neba after Yannick waphuma
It's never Kaloku been the same. kaloku now they have to pay for studio session, I think. Yeah, because asina studio. Because that time That's why Because that's ngokuya that's why besiyazi ngithi uba uyanike like ibe intloko. Beyintloko. njani babe bentloko bra. If ungenela into xa uphumile wena iwe. Fana nesitore esingena-manager. yintoni ewileyo? Ntona But like the movement is not the same anymore. akondiwileyo ooBlake Eye naba they are still performing ngokomntu abanye basesigela focusing esigela. But abasamoving ngolo hlobo They are emuva. I'm still- speaking ingxaki about they are sistudio mfethu I'm speaking thina about into like they're not. I'm speaking about musical. Yabo iziqabazi ubuthi xa utyhila apho uzibone. Facebook zikho like bebephithizela. yayiva Ah, ipoint abantu yakho. basaphithizela bra. I see them ngoTikTok mna. Hayi. ngoTikTok No. laba But majitanga, benza ngumculo. they came with a strategy to make their page Yeah, bona uba enzele- ithini. But it's Ingase not. I'm speaking. I'm stop speaking. I'm yonke speaking into. about musical. Like listen bra, yabo laa nto yamajita shoot music sometimes mhlawumbi bona bayiboneze ngathi ibasilungu. That's why they came ngendlela yoba i-content because i-content yabo iyahamba ngoTikTok, so the more content Mna ihamba ndithethi nge-content andiyihoyanga. kaloku Speaking si-strategy about umculo. sabo. No, it's Isikhathi not. sabo It's not a music strategy, Joe. bra i-content It's not a music like strategy. okay Yabona, for you will umzekelo, find the content listen, creator. Yima, listen for umzekelo utalanta baqala ngantoni Ba? utalanta Bantalandi. amatalanta Le rap isiXhosa. waqala ngantoni uqale nge-content utalanta. Bra. It is strategy but to make funny content so that people will engage kwi-page yakho. After begqiba engage now you can But they pull were up still nantoni, doing ingase good. sithi uthule They- kwipage. Uyabo, They were exactly. still doing good ngumculo. because no bra You are. pop bras. they were not Ah. doing good, especially kwa TikTok bra into ithi kwa TikTok, especially TikTok is all about content, funny content. Most yemiculo ye-artist rappers they promote their music about using ntoni i-content, not just For- shooting i-snippet. Noma si-snippet but basipromota njani ngalaa ndlela benithi wenze ngayo. Baqala ngantoni ngendlela engathi yi-content nyana after itshintshe iway ibe music. That's how you promote your music But damn it. nowadays. Yeah. You can't just go around Yabo shoot. iziqabazi besenza grand show without the content. Nah, promoters they are still doing good. But bruh. ayikho into ngomculo. zabo, Mna I see. ndithetha ngomculo mna. Nina nifuna That's ufaka into strategy, ze-content. kaloku. No, let's speak That's about how they use it, boy. there's artists abenza ilentuza umculo without into ze-content. Those artists bayazifumana ilento ze-likes and views, Ngobana. which is the same way bebesenza Ngobana. ngayo bona. If like into people were not into inkosi yamandebele obani ngeke nge-script ngoku nezinye izinto. I don't consider Ngozi Yandebele as an artist. Why? I-content creator yatsho nje. Ogapi they do music but they also do content. Ewe, okay, Exactly. for example inkosi yamandebele akarelease after ixesha elide ne enze content. Ogapi akarelease that question. Mamela enze content. So which means uzawuba i-content create for them before they even did content. When the point yami is not about uba ba-downfallile okanye bathini, but their music side is not going the way that it It used to is going. nangu Black Eye uyavuma, nangu Black Eye uyavuma uthi ayi, uchila no ntoni. but still she's part of the crew. Okay, poma mention amajita. Amajita are doing good, bros. Content yabo is Into enough. wrong. Ngesabi strategy to pull up the content so that music wabo, because now for umzekelo, how are you going to shoot in the about music every week? You must only remember you're promoting your music. You need to post every fucking day. How are you going to post every day in music? But if you do it your page is still going. Abantu are still following you. You gain more followers. And They enye into scroll. like They see about the artist. esiphazamisileyo yilaa nto yestudio yabo, like isiphazamise big time because ngokuya Amajita agqiba release ingoma nje like Yabo. now. Yabo, Oh, Baby exactly. King Baby lo King. release Amajita track. agqiba release ingoma amajita. Nazo Baby King. Amajita agqiba release ingoma, I'm telling you. Which means iPhone yam, ayisekho iPhone le nto yam. eziqabaza. iPhone yam iPhone yam. ayibhizi phone yam. Ayikho busy phone yakho Ibhizi nathi. phone yam. Hayi, Ile Baby ndishoyo K, ndazi uba- ka-Baby K Amajita ingoma agqiba release ingoma. i-last song ebegqityo release. Hayi Joy phaa kum. Once I release ingoma bra, I saw it. Amajita pushing bras. Qha mina I think aniko tabbed in. Aveza. Okay.
6 days ago, Yabo. ayizongoma zikona. Andiqondi Zindoni. That's a song, dude. So which means Amajita agqiba release, bra. which means Aniko abase tapped in. which means abaseyo That's the group. point. No, aniko tapped in, bra. What That's do you the mean? point. Bro, sihleli apha with the member of the group. Akekho tapped in, You explain. ngeke ukwazi ungabikho tapped in Aw- kwi-group yakho mfondini. Akayazi noba release ingoma. That's my nje. point into yoba naye andiyazi akayazi. nyhanje mani funa nobe Akekho tapped ndixoka in. I do follow Amajita. Ndayazi uba uyareleasile. That's why thina Amajita are still doing good. No, Are still but pushing you know for the Amajita. fact that abafikeleli kwabantu befikela kubo, which is now Nah, I'm part of, which because means there is a drop. No. Bro. yeah Akho drop because maybe If maybe ufikelela wena, umculo wakho maybe- kum, but no. there's nothing zange ba Listen, unfollowise. listen. Senasi no Like, no yabo, baby K. like listen, maybe wena you were following Isikhabazi because of what? Mhlawumbe uBaby K okanye ubifika Baby K. Since wabona ubokhe Baby K noKhabazi ngathi like zinto and decided okay, Baby K nah, is it's still fine. good nesikhabazi. Ezekubhala kaloku wena into ubu-tapped in kubani? KuBaby K. No, Not kuMajita. You never listen to Amajita ingoma zabo la ingoma but zabo like bebodwa. bona aside. Exactly my point. You were tapped in But kuBaby then K. now if You were listening kwingoma ekukho uBaby K kuyo. That's why ungazuyazi Amajita adise ngoma. Now lezi ngoma noma kukhona Amajita noba we are still listening to them. That's why wena ungazuyazi uba Amajita akhuphe ingoma okanye kwenzeka ntoni. That's the point. Amajita are still good, are still pushing. You mean be grand. But as an artist, if you need to promote your music, you need to do content. You need to mix your music with the content. If you want the music to blow. If you want people to be engaged in your music Point wakho. yami sendifuna uyiva into yoba baseyi-crew group na. Utsho mosoni uthi base-crew mos base-grand. But now bareleasile akayazi. andiyazi nyhani and Akekho into tapped endichanayo in, mna dude. into yoba Hayi, soze. andinafowuni Kuqala singasebenza sonke ndibe ndingayazi noba nireleasile. Mhlawumbi uBaby K uyabarilisile okanye uBaby K. mhlawumbi who Okanye knows kube mhlawumbi ngenafoni andazi. andinafowuni Ebeke wanyamalalo for a week uBlack Eye. Ndinyabalala. Offline for a week nje. Thakile kaloku. It was not a week, it's been a long time. For a long time, nyhani. So- Offline. So ke hayi xa usithi niseyi-crew. They are still true, bruh. Amajita are still doing good. Ndabona ko-TikTok Amajita ayaphusha grand iyabe right. I do follow Amajita. I do follow Ngidlala uTikTok man nxaki. I do follow them. Nah, I've always seen them over. Baby K. Nah, I always saw ile nto zama of into azenza over la out u-Tall Buddy. So ndiye ndibone phaa. It's not even like if ndiyaya ndiyobasetha. I see things through u-Tall Buddy. Ngibona nje subscribe izazo. Like bona pha everything. And got tapped in artists like we have so many talented artists, bros. You can asikwazi ba-tapped in kubo bonke. We have so Yeah. many talented artists, bros. Oh, no. Many, there's many, bro. Khona umjita bendimbona man. Ekuneni kanti libele igama laliya. Oh, that guy is nice. That guy is nice, man. Hayi bo. That guy is good. That guy is good, bro. Nenye ethiwa nguNto. That guy is Nenye nice. ethiwa nguLukhanya. Nobuke ndashare esikalo lapha kamjita. Ethiwa nguLukhanya. Awusearch ifoni yakho. iPhone yami niyixhaphaza. Search ifoni yakho. Lukhanya ba. Awusearch pha kum. Pha kuwe esesana search Lukhanya. Ubani khona wena Facebook? Search esesana. That guy. Nimsearche kwi-friends zakho. Yeah. I didn't know that guy can rap. Like it just seems like most of people are going through a lot. Papa kula ndawo sankozela. What so what? Oh, cofa up, man. I can see. I think bros, we need to talk about mental health, whatever. Mental Search health. Lukhanya. Lukhanya ubani? Lukhanya Postcap, Lukhanya Jonas, Lukhanya Mntantisi. uJonas. Jonas. Ngathi zifoni. uJonas. Asisiqoqa abantu apha kuwe man. Shame. NgingoJoseph. Jonas. Yeah. NgingoJoseph. Jonas. How do you feel about this? Ayibika apha emikini. Yosivolume yakho, iPhone yakho. Ingiyadla. Yesivolume.
volume phezulu jo. Okanye network. Angabe mic bayiva abantu. Oh, I think ndiyibonile manje. This thing is the hook, bro. This is supposed to be the actual song. What for mna? Ndazi mina. Ifoni yakho ke. Ndiyibonile manje. Cela uva. Mazi besimame. Inoni? Suara. Bray. Bray nganika tap mina. Nani ngirefa lezalo walot tap in. What do you mean? Si busy jo. Everyone is busy. Not bro, everyone but is busy. I'm busy like every day. No, not as much as we are. Ngenxa ye-rap, ngenxa ye-rap. Yes. Ayivakali noma ifoni ngamjika lo. So wena suka kani ku black eye mic. So wena black eye like ukuthi inyoka qha ndacimba uba sowuphendulile but kanguphendula umbuzo wami. Mna I want to know who is black eye. We have been answered. Look, who is black eye? Njani? Who's Reb Hole? I Is an artist. She's an artist. Nah, She comes bruh. from. She was you see, like there's a inspired. difference between Anomta and black eye. Wow. Yeah, Yeah, if like Nina, you create can be your stage name like Nje, you'll never know about who's Reb Hole, No, who's what do black you eye. mean? When you're trying to complicate izinto. And communicate is You now are, I do dog. know about who's Eshesang. I do know Bengubanu Baby Scott. I do know Bengubanu. I know some characters are. I was waiting for the. I know Windows are, bruh. You can bruh, okanye nina xa ni-creator ke i-stage name zenu ni-creator nje just to have a stage name. For into. Like mna ndithetha inyani because what's the point uba ndibe ndixoka ndibe ndisithi ndizicreatele igama Phofu wena, you stole it. ntoni. Yabo mna ndithetha You must inyani change it. ngashem like yo. You must change it. Yabo. You must change it. But kukhona uTyler ICU kubekho uTyler. But ngoTyler. You must change it. Then Okanye kubekho uBlack Eye hey, OTV you must change it. Okanye Eye. Okanye uthi And uBlack Eye uthi wam black eye. akafani noka Hey, Black Eye. does it make okanye uthi black eye 714 whatever? No, Do you know why? Do you know why? 714. Especially nobabini Reb Hole no black eye. Uyayazi uba xa sinisearcha pha ko-YouTube it takes how long uba sinifumane? It doesn't take long. It take long, bruh. Why God? Bruh, because uyasearcha pha black eye, there's a lot of black eye. Abanye they have millions of subscribers. Some of them have hundreds of subscribers. Yeah, where are we Asibabhali going ngendlela to? efanayo. Hayi akwawusearcha kwi-account yakho kaloku hayibo. Hayi. Ndenza umzekelo Searcha noba kumntu. kungakho uRap Hole. Zisearcha kumntu Omnye uRap ongasubscribanga Hole. kuwe. Akasoze ambhale kanje uRap Someone Hole wakhe. ongafana amamela umculo wakho. Someone who's new. Then we'll see how long does it take. Ungasearchi uba Rap Hole featuring Ma-Avo, usearche Rap Hole. Yabo mna umuntu oyasearcha Eshesanga, I'm the first one. I'm sexy kaloku. Yo. Awufani nani guys. So ukhona umehluko. So ize njani laa nto yalaa ngoma? Kho laa ngoma yakho ke phofu I love ihook yayo. Ayazi man. Yeah. How was it? I-create njani laa ngoma? Okay, imibuzo. Yes, babe sirekhoda ku-Yannick Dre, yabo. So ufumaniseke uba uSlime okay, ngalaa mini sasizodibana sonke, yabo. Like njengesiqhelo ke yabo kwange-weekend. Cameraman. Ulele nje. Singathethi sodwa apha. Mamela. Kudala icebile. Hayi ke eso sam.
Mamela ngalaa mini sasodibanani Mm. njengoba like sasidla ngokuthi mos okay ngomgqibelo sizodibanani estudio because wonke umntu u-free. So ngalaa mini yandim oqalayo ufika like estudio yabo. Mm. So ndabe ndisithi kuYannick uba makabe ndivisa like iibhithi ezingekenzelwa like ezingekarekhodwa yabo. Mm. Then aqale ngale yemibuzo yabo. Then ke ngoku mna khandibe ndisithi khawuyitshintshe le beat ndavele ndayithanda yabo. Then ndathi masisebenze phezu kwale beat yabo. Then ooSlime bazawufika bona bagqibezele yabo like ndizobe ndibetha i-hook yabo. Then nyhani ke ndabetha i-hook then bathi befika ooSlime ndathi kanti uba kubo mabafake ii-verses zabo. Yeah. Then boom. Ubucinga bani ubugoba? No. As uba ndi-freestyle umolo wam. Molo. Umolo wam like Oh, uthi freestyle umolo. Molo wam, So wow, like yeah. there's something biting the air, like the news popping up the air Mm. after the 28th. When was this big fucking weekend? After the 28th, apparently you took a friend from home and now the friend is nowhere to be found. Do you want to speak Yes. on that? Like, kwenzeka ntoni? What? What's that? Ndingathetha shem ngayo Take us from the day. sente ndahila nohila. Because I've seen like Yeah, there's been a from- lot of from the negative top. comments. There's been people saying different side of the stories. Okay, maleni kaloku As in before. ndinantsiki. Okay. Isitori senge-28 okay ikhona enye itshomi yam ekuthiwa nguThembela yabo uhlala eSanyanzela yabo. So sasiplene ingekazi ufika i-28 uba okay nge-28 sawuphuma noba like siye phi yabo like noba senze i-sit in noba senze ntoni santsho yabo saphuma siyosela yabo. So ngalaa 28 yafika nyhani i-28 then sabe sesixelelene ixesha uba okay ndizofika kokwabo ngo-6 yabo ndizomlanda ngo-6 uzawube sehlambile enze yonke into. Then ndalibaziseka yabo ndafika ngo-8 kokwabo yabo ngo-8 yabo. Then xa ndifika ke kokwabo ndifike besahleli because kokwabo kukho iTrish so kukho abantwana bebengekathathwa yabo so like basahleli. Then nyhani ke ndifike uThembela elungiselela umntanakhe maan ukutya kubone because unesana. Yeah, unesana. I think una-7 months. Yeah. So elungiselela umntanakhe ukutya then wabe uthe xa elungiselela umntanakhe ukutya then ayompholisela phaa phandle ayopholisa ukutya kwakhe phandle then sihleli nomamakhe ke. Then uthe xa ephuma kule nto yokuba like njengesiqhelo ke ubone then aphume then nam ndimlandele. Xa sifika phaa phandle ndibuze ke ngoku uba since ndifike ngo-8 yabo sisahamba na yabo. Then azothi kanje uba masihambe qha singatsho phaa kumamakhe uba like siyosela because ixesha ngoku selisityile so uba sizothi siyosela yabo like akanovuma. Then yayinto esiyigqibayo soyi-2 sathi okay it's fine nyhani. Sathi kanje uba wathi kanje uba uzawusuthi kanje uba uyophefoma obvious soze angavumi yabo. Then nam ndaqonda okay hayi nyhani soze angavumi xa nditshoyo. Yinto esiyigqibayo nathi yabo. Nyhani ke sifike sitsho phaa kumakaThembela uba okay makaThembela, Thembela ukhapha mna yabo ndiyophefoma. Phofu asiyophefoma ngelo xesha. Okay. Anantsike nyhani ke. Then avume abuye uba sobuya ngabani ixesha. Ndithi ke mna ke phofu sitsho soyi-2 uba sobuya phaa ngoo-2 which is oo-2 basekuseni. Yayiva. Sathi izophuma ngoo-2. Ngoo-2 yeah. Wavuma. Wavuma umama khona wathi akamayindi xa ezophuma ngo-2 yabo. Then ke athi kuThembela uba Thembela uyafuna ushoba uyafuna ukuya wena. Besithi uThembela ewe. Caba kuThembela ebehleli endilindile oko ebendilindile yena as babe sesiyiplenile le nto uba siyahamba. Hayi ke nyhani ke sinantsike noThembela alungise because mna sendize ndiredi yabo.
ahlambe ugeli. I think wayesehlambile and then watshintsha because wayenxibe igawuni. Watshintsha walungisa warayithi install iwigi yakhe yonke loo nto. Wamhoja. Then ke ngoku sahamba sashiya ijezi. Uyabona? Yabo kwakubanda njani? Kwakunetha shijezi. Sashiya ijezi. But ukubone mani uyaqaphela laa mini yayinetha then iphinde iyeke ixesha elide then iphinde inethe. Yeah, so seyiyekile ngokuya like Besiyeke nyhani phaa ngelaa xesha oo-8 because nathi sasiya mos. then asinxibanga ke apha phezulu. Hayi ke nyhani ke sihambe uhamba kwethu siye le ngokuthiwa abantu okay ma siye ngasekhanyolwethu ngasekhanyolwethu which is le ndawo le besizoselela kuyo yabo. Kule ndawo le Kuthiwa iza-reopen. ima le phaa ekoneni okanye le No, like lapha ngePoli. yayi-sit in esizazenzela yona Okay, thina. endlini. Ewe, yeah. Ngitsho le ndawo le la. Yayi-sit in yho. Esasizozenzela. Ewe, yeah. So ke ngoku saya nyhani phana. Cabe ke nabo babone ixesha yabo Kwabani cause phaa? hayi ke ngoku. Like, Inyanzelekile. ikhisti yomjita Ikhisti okanye yomntu okanye Like yeah, ndingathi into ebu-like ikhisti. Ewe, yomjita. ewe, yeah. Same age. Ewe. Yho, hayi Same ke age as ngoku you. sana. Weba specific. Ewe, same age like ngabantu endiqhelusela nabo mna Okay. like ndizothini ngabantu endiqhelusela nabo kakade mna ngee-weekends like senditsho yabo. Okay, caba babona ixesha as ndandisendibaxelela uba okay ngoo-6 ibawubetha like sesiphaa as uba ixesha kakade nathi noThembela sasibeke oo-6 uba like siyaphuma ngoo-6 qha ke ixesha lenzeka ke ngoku mna ndalibazisa yabo. So xa sifika kulaa ndlu le sasaya kuyo safika kugqojiwe phaa because like obvious bacinge fanisa uba like asisezi because ixesha selimkile mhlawumbi bacinga ke ngokuya kwezinye iindawo yabo. Then ke sabuya then indlela yethu esihamba ngayo ngosibuyayo kubone mos ngasekhanyolwethu sihamba straight. Xa sihamba straight siyongena yabona esaa sitrato sasekliniki yaseNomzamo. Ngo-9 amaxesha ngoku. Ewe, sekungo-9 kaloku like siyahamba mos siyabuya then okay hayi nyhani. Apha endleleni ndidibane nomnye wesi-schoolmate sam yabo. Uhamba nenantsika nebrada yakhe. Brada yakhe ndiyazi njengoyibona ke yona but andikaze ndathetha nayo yabo but ndazi lo. Then ke besihlaselana ke nalo apha endleleni yabo. Azothi kanje uba hayi bafondini siyasela thina yabo. Like njengesiqhelo ke xa sidibanayo nale siyaqhuba thina ibone ezaa way. Yeah, athi siyasela thina ndithi hayi nisela phi. Azothi kanje uba basele eKona Pocket. eKona Pocket ke kwakugcwele kwaphana shema ndifuna ukuxoka and ke ngoku abantu babezingenela nakwi-VIP because kwangabhatalwa wawungakhuphi imali ukuze ungene kwi-VIP. Nyhani ke siqonda okay hayi wethu since kuvaliwe kule ndawo le besizawuya kuyo. Qonda okay hayi wethu masihambe. Ndiqala ndithethe noThembela ecaleni ndithi like ndiyamazi lo mntu so that angazifili ngathi yabo ndimxelele uba okay ndiyamazi lo mjida kanje nakanje nakanje. Azothi kanje hayi tshomi masihambe. Hayi nyhani siye ke eKona Pocket. Kugcwele le nto kugcwala kugcwele bra kugcwele. Then babe besithi aba bahleli e-VIP yabo. Then hayi nyhani sinyuke ke. Then ngulo guy then nebrada yakhe as babe ndisitsho uba behamba nebrada yakhe then ndim nokuThembela qha. Khange kuphinde kubekho abanye abantu esisela nabo okosisela sisonke kanje ya. Bayi-4. Kwade kwayovalwa eKona Pocket and ngokuKona Pocket ingathi sasiyazi uba sizoya eKona Pocket because eKona Pocket kwavalwa u-2 naphaa straight kwavalwa u-2 straight. Hayi ke nyhani saphumani ke because ngoku kuvalwayo kwakungasathandiswa mntu ngo-like ubone ke bayakhutshwa abantu because kwaqale kwakhutshwa abasezantsi bazohlala phi. So like kuyakhutshwa ngoku wonke umntu. Then ke ngoku since kugcwele mos apha esitratweni simile ke ngoku ndim noThembela andiyazi sasithetha ngantoni wethu. Sithetha nabanye abantwana esasimane siyojayiva kubo phaa eKona Pocket so samile nje kancinci ngamantombazana endibazi like from apha kuFacebook. So okay hayi ke nyhani ke sithethe nabo andiyazi sasincokola ngantoni sibe sihleka ezo nto ke. Then ke ngoku hayi nyhani
qhubeke nendlela ke wena intim nothembela because abantu sebephunguleka. Qhubeka kodwa nendlela njengoba ikona pocket, mandithi kona pocket apha. Yabona esaa strato sinyuka kanje. Sikhona esaa strato sinyuka kanje. Ezisiya ngasesanyanzela. Siyanyuka ne, then it's either uyehla uya ngasesanyanzela or uyenyuka uya ngasekliniki. Le nto ndithethayo. Hey mayabo ikona pocket, Nantsi kona pocket. Then isiyanyuka. Then it's either wena uyehla which is uya ngasejwayela, yabo like. Then ke ngoku kube khona le ithi, le izawuthi yokuqhina ngase Nomzamo kliniki uzibone ke uba uyehleke, yabo. Yima. Nibuyela ngaphi nini? Yabo nje ikona pocket lapha. Isanyanzela ingapha mos. Asisanyanzela. Oh anisanyanzela, anigoduki. Yho hayi ke wena. Mama into ndithexela yona ndisakhombisa indlela apha uba like nantsi ikona pocket. Yayiva? Then nantsi le ndlela yakhona then ibe nantsi esanyanzela. Wathi nantsi manje kwecala. Yho hayi ke. Avele uthi ngapha ngoyikhombe sanyanzela. Okay ke nyhani ke siphethe ke ezinantsi ke sasisela ibreeze mangala mini like nantoni ishoti esasiyisela yila first wash yintoni thini hayi ke ngoku hayi ke nyhani ikhona ishoti eyi-black. Ndiphethe ne-black kaloku. Hayi bo hayi come on mamela. And then ke ngoku siyahamba mos like sihamba ngale ndlela endithetha ngayo. Xa sizonyuka like to be honest sasingaplananga uba like anothi like sasiziceba okay ngoku siyagoduka or like sihamba straight nje ubone eziba sincokola apha endleleni. Yewe sihamba ngendlela qha then uhamba kwathi ngendlela ithi iqala imvula ke ngoku. Yawo like iqala ngalaa ndlela leya ifika ikhwitsha akhwitsha azothi hayi ke nyhani ndive ndiye straight kwakhe ke mna ke ezibabeni siya kwakhe straight qona hayi ke ndiye phaa xa ndifika like ezibabeni sitsho ke kulothembela kwiTrish. So ndifika kukho abantwana yabo then kukho nosista kaThembela omncinci noba like unabo ma-11 like phaa. Ndithi hayibo yelithemba akakabuyi uThembela unyanisile mama kuba akakabuyi uThembela. Wabe sithi hayi oke bephume nawe izolo. Wo hayi ke ngaqala ke ngokutshintsha uba iyawuthini ke le nto ndizawuthuphi ke ngoku mna. Then azothi kanje uba nomama ngoku beseshawutisa like yabo uba like uThembela kwade kwaleli xesha because ebe-understanda ngoku noba mhlawumbi kuba kusesekuseni because ngoku sekude kuba late yabo. Heyi ndithi khawuthi ke andiyazi ndiphume ndisithini mani laa nto yam ndisaxakekile uba hayi uThembela njani uba kuthiwe akakabuyi. Hayi ke nyhani anantsi ke Diko. Okay ke nyhani ndihambe ke then ke ngoku ndibone sepostiwe ke ngoku uba okay uThembela ulahlekile lo. Then ke nam ndaposta same day nam uba okay guys like ndaposta like esi story endigqibo sithetha uba like into zasekona pocket ntonontoni xa ndifika kokwabo kuthiwa ntontontoni akakafiki okwakhe so please umntu ombonileyo yabo like andibhalele or like sentsho yabo nyhani ke kube sepostiwe. Kanti kwiposti eseyiphumile kaBianca Ngo which is uBianca Ngo endinalo ngo yabo yayi like sasithomene sibayi-3 indim nguThembela nguBianca Ngo yabo. Then sayeka uthomana nobani Bianca Ngo which is endinalo ngo ngenxa yobumenemene bakhe ke into ezikanjalo nje yabo. So samphuma because ebesithi xa ifika kuThembela afika athethe ngam fike kum thethe ngoThembela so samphuma kanjalo ke. So ebesandokuxolisa uba like ba ubeyi-fake friends ubeyi-fake friend kuthi yabo yonke laa nto. So ke ngoku uthe kwawuphuma uba like uThembela ulahlekile wafumana itshantsi phaa ke ngoku uba like le post yakhe nandithi ndawujonga ayithethi ngoThembela like isingathi ngoku senokulwa like kuthi like andiyazi zothi kanjani ayithethi ngoThembela ncam. Anantsi ke okay umama ke ngoku azame nantsika iinzame zoba uyiwe
Okay. azame inzame zoba kuyiwe kumntu wesiXhosa because like asimaba like sothi uphi uThembela yabo and ke abantu nabo bade bamnantsika uba uphi and ziyahamba iintsuku uThembela engekho kokwabo. So umama waza neqhinga into yoba okay lo mntana indlela hlamba nofumaneka ngayo make ke sizame ke siye nakumntu wesiXhosa yabo like singajongi kwicala eliyi-one. Nyhani ke wathi ndingayikhupha isithini post up yanga inde mani lapha ilaa post kuba ke wade wayidilitha noyidilitha summarize sibamba apho nalapho wathi uAnomtha yabona benzathi khayisetshe hayi summarize hlobo uyive ngalo noba usongo the exact same words. Ndingathi wethu uthetha ngam phana mani like akathethi ngalo mntu ulahlekileyo akaposti like xa ndithi ndiyajonga kulaa post ayikho ngoThembela lo lahlekileyo uthetha ngam uncosa igama lam qha mani into ephaa leyo ndiya kuyo nje mandibalisa apha so sufuna undinantsika yabo bendiphi azame umntu wesiXhosa yabo then ke ngoku avumelani nayo ke ngoku makathembe sebe-communicate ngoku makathembela nomama mba like I think le nto yakumntu wesiXhosa mhlawumbi inganceda noma kathembela ke unguye naye umntu wesiXhosa but andiyazi manzothi ngotheni yena but naye ungumntu wesiXhosa so wathi kanje uba naye I think yiplan erayithi le because ufuna umntanakhe yabo and ke ngoku ufuna kubani kum because ndimo eze like ndimo ephume noThembela yabo and uThembela wayegqatyelwe ephume nam yabo so sesenza nantoni na bakufumaneka umntanakhe. Hayi ke nyhani ke xa baya ke kulo mntu wesiXhosa because ngoku bayayo mna andiyanga mna ndiphaa endlini qha ke xa bebalisa ke baya kulo mntu wesiXhosa xa befika kulo mntu wesiXhosa wathi laa mntu wesiXhosa uba mabaze neskipa into enxitywa into kaThembela like noba ingasiskipa noba but into yakhe ayinxibayo then kanti inobakwazi switch skip andikho sure okanye ijezi andiyazi then bazisa yona ke nyhani lathi elaa nantsika akatsho umama uba ngumntanakhe lo ebehambe noThembela yabo qha like batsho like uba like bayabeka qha bona uba like istory uba okay abantwana bayile ebumnandini nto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 n then ke ngoku elaa gqirha nalo latsho uba okay abantwana bayile ebumnandi akatsho ke kuba ke zikona pocket but seyichaza ngokunanza abantwana bayile ebumnandini qha xa bakobumnandi bebekubo bakhona abafana ebebesazi uThembela yabo bazi uThembela nothimna yabo xa abafana bebethagethe uThembela kwaphaya esimokolweni because kuthiwa abafana bebekhona kwaphaa kwesasmokolo besikuso which is ke yile kona pocket ke le besikho qha sesitsho nela ke bebekhona kwaphaa kwesasmokolo esi besikuso thina. So ke ngoku uthe wawujika lo mntana lo behamba nalo mntana because akatsho uba ngubani setsho yabo because achazwa ngubani idilezi bangubani uthe wawujika lo mntana wangene engxakini wathathwa ngaba bafana yabo and abafana bayamazi uThembela and uThembela naye uyabazi yabo kwabuza uba apha akhoyo ke awunosikhombisa apho akhoyo because into ibifunwa phaa ngomama into yoba kukhonjwe uThembela uba uphi enzela afumaneke yabo lathi laa gqirha uba alizukwazi umkhomba uba uphi ne but lizonika umakaThembela because ukhona umakaThembela mosnayipha lizonika umakaThembela iyeza loba andiyazi uba athini ke ngelaa yeza andiyazi ke into zebaxhosa andiyazi athini ngelaa yeza so elaa yeza eliya if akabuyanga uThembela ngale mini le babebeye ngayo within 2 days uzobuya uThembela apha akhoyo but ubuya kwakhe akazubuya enormal like uzobuye ese-traumatized nyhana yabo. Hayi ke nyhani ke balinikwe nyhani eli yeza linikwe phofu umakaThembela uba axelele uba makathini ngelaa yeza. MakaThembela nyhani ke xa wafika wayenza loo nto leyo bekuthiwa makayenze le gqirha then ke ngoku azofowuna umama ngeyesuku elilandelayo uba hayi bo ithini into since kaloku bebegqibile benikwe elaa yeza uba like ithini into umntana unantsikile ifowuni ingabanjwa ngumakaThembela ibanjwe ngumakhelwane like kamakaThembela like bathi izindlu zabo ziyi-close
azothi kanje maka-Ano uThembela nanku ugqibofika yabo. UmakaThembela ke ngoku so usebhizi into kaThembela ngoku, that's why ifowuni inantsika ibanjwa ndim. Nyani ke abuze umama ufike njani, like right umntana, like akananxeba kubona into ezikanjalo. Azothi kanje ba bayibetshilo laa nto yesiXhosa uba uzofika uThembele e-traumatize because ngoka afikayo xa ubonwe ngulo meza uzabe ngoku abuyayo like ebesesipidini ebambe izihlangu ngezandla yabo, then wayongena kokwabo. Xa ibaliseni umama kuba like usowambona yena sezowela apha endlini and azwe uthi wesenzani etafileni yena. So wabeyibalisa ke lo sisi apha kumama. Abesithi ke ngoku umakaThembela uba like ulungiselela uba amse kwase-AHH kwangalaa mini yabo, angamlalisi phaa endlini because asoze athethe nento emake sense ngalaa ndlela ayiyo. Apha ezandleni ukrweliwe nemikrwelo ingathi like kwakubone xa kuthathwa icingo lishushu then like ingathi like iyexaba into eyenziwe ngamasibom like laa mzobo umanophana mani kuThembela yabo. Nyani ke kwathiwa kanje uba okay makulinde uba uThembela anantsike abe right phaa esibhedlele at least azokwazi uthetha uba kwenzeke ntoni because kuyanyanzeleka uba ethethile uba kwenzeke ntoni, into seyileli kuye ngoku uba ebephi wenze njani because and ke ngoku athethe inyani uba like le nto ithethwa ngu-Ano uba umkhaphile like yabo, like athethe esakhe istory naye. Nyani ke uThembela I think esibhedlele wahlala into engange mhlawumbi boma 4 days kanje then wabuya uThembela. Asafowunelwa phaa endlini uba uThembela ubuyile. Then ke ngoku izolo elinye saya ngokwethu nyani thina lento nje straight. Nyani izolo elinye ava like into yangoku le asixelelwanga olalo ngoba uThembela kaloku thina sasigqibele thina uThembela ese-HH usithiwa uzawulindwa ade abe right azokwazi uthetha yabo. Mama kakaphinda wabuyela kuthi ke ngokuba uThembela ubuyile esibhedlele yabo because yayiseyisiwe nasemapoliseni like ubone like as umuntu olahlekileyo yabo. So kwathiwa kumakaThembela ubuya koThembela immediately uThembela ebuya aye phana afika yotsho emapoliseni uba umntana ubuyile. Zange aye nasemapoliseni, zange afowunele kwa umama uba umntana like ubuyile. Qha yothi izolo elinye ko like siqonde okay umakaThembela akathethi into kwaWhatsApp yonke into sebangamfowunela ifowuni ayingeni. Saya ke ukoThembela izolo elinye into nomama. Xa sifika phaa nyani uThembela nanku kwabuzwa ke ngokuba abuza umama uba like hayibo kaloku sibona like ungafumaneki efowunini and ke awubhali noba umntana ubuyile because thina sigqibele ngotya uThembela ebesesibhedlele ulinde uba makade abe right. Nyani ke abesithi makaThembela ewe akafumaneki efowunini just because ifowuni yakhe zezi zibhatalwayo yabo and le fowuni kaThembela qha yiyo besesicommunicate kuyo. So zezi zibhatalelwayo so ii-calls akakwazi uzibamba, icimile ngoku akayibhatelanga. So that's why besingakwazi umfumana efowunini. Kwathiwa kanje uba obesithi ke ngokumama at least ngowuzame mhlawumbi umzuzu emntwini like uzame like yabo, okanye uthathe laa mntana lo wayekhaphile ngoku yawusiya phaa endlini, niye phaa endlini niyochaza uba umntana ubuyile. Sentshoniza inzame nje zoba kwazi uba okay umntana ubuyile. Hayi ke nyani ke abexolisela loo nto ngomakaThembela uba like okay akakwazanga ngenxa yento yefowuni. Kwabuzwa ke ngokuba since ebuyile Thembela makathethe ke ngoku esakhe isitori ke Thembela usuka phi yabo. Bambuza ngokwabo ke ngoku like since uThembela mosineke uyakwazi uzithethela ngoku siyambona mosu right ngoku okomos makaThembela emane nantsika uba okay ke kabikho right. Wathi wathi mama andifuna uva apha kuye seyingumakaThembela ke indim ngumama like sibayi-4 apha endlini. Yani ke athi ucaba uThembela athethe straight esi story esi ndisithethayo uba ndathi okay ayithethe uba okay anomtha wandijikisa qha ayithethe ke le esi statu esendamjikisa kuso which is esi ndithi mna kusexoka before ijwayela yeah. Athi ngoku kwindlela ebuyayo uthi wabona imoto eyayipake caba phambi andiyazi phambi kwasejwayela okanye phi but
kwindlela ebuyayo ubone imoto emileyo epakileyo. Caba ke ngoku kule moto xa ibalisa yena kuthiwa kule moto ukhatshwa abantwana abasiwa ngasesilukhanyo, which is ngasesilukhanyo like ngasesiporweni, because uthetha ngento yesikolo like ngasesilukhanyo. So anansi ke kuThembela xaba angene uThembela yena kule moto, yabo angene uThembela kule moto. Caba ke kuthiwa kule moto uba kwasesekuthengwa nombengo. Into endiyithethayo, kwasesekuthengwa nombengo. Nyhani ke angene uthi uThembela agqibele enikwe ibreezer, yabo, gqibele enikwe ibreezer kule moto le bakuyo. Caba uthe kayigqiba kwaloo breezer watipa, yabo. Ukutipa kwakhe uthe uphaphama kwakhe, uphaphama esanxile, bona nto uphaphama usanxilile. Xa eziva ugqunyiwe like umntana ugqunyiwe, and ke uthi xa efile apha phantsi ubone like njengoba ugqunyiwe yampapatha mos, uthi xa efile apha phantsi ayimali I feel like ingathi ndisetrakini, kubone. Then ke ngoku kwatsha ke ngoku okay kwesi story sakho, then kwathini ke eentsuku zingaka like because ubuduke iveki yaqaphela. So like kwathini uthi akayazi like yena ukhumbula nje loo nto yena ba like esetrakini, then akaphindanga wakhumbula. Then ke wazobona sengasezilepsini, which is kungale mini le abuya ngayo, which is andanoba ndizothi wanyengezwa wasezilepsini okanye into, okanye kuba yayilela yeza lalinikwe umamakhe andiyazi, but uthi yena akakhumbula uba like uzothi wayephi. But uthi kwangalaa mini wava into eshushu, bone isenziwa, which is licingo elala lisenza laa nto le lapha kuye esandleni. Kwathiwa ke ngokuba into ezawusolva le nto uMakaThembela nomama nam siye epolice station, because kaloku epolice station usaziwa uThembela esathini esese-HH. So ke kwayiwa ke nyhani kwabekho isuku loye epolice station. Yabona ngoba bendisithi andikhoshona noba ndizoba free namhlanje, is because namhlanje bendizoya epolice station for le nto yokaThembela. Yeah. So namhlanje ke savukela epolice station. Xa sifika epolice station, xa besitshilo mos kwaMakaThembela babona bazasifumana phambili, since bengabasesanyanzelwa then thina sihlala apha epolice, so thina bazafumana phambili. Nyhani ke sibalinde ke, then bafike ngo-10, thina I think besifike phaa ngo-8. Hayi ke nyhani bafike ngo-10. Buze ke ngoku lelinye ipolisi elalibahoyile nangokuyana, ngokuya kwakuzovula into yoba like umntu olahlekileyo. Yeah. Sihoye ke lilo, kubuze uba unanti kutheni ungatsho uba kutheni uzungazange umntana, like uzungazange uzosixelela uba umntana ubuyile, yabo. Azothi kanti ingxaki uThembela ebengekabikho right, atsho yena ngokwakho uMakaThembela. Uthi awukwazi kaloku, if ububona umntana akekho right ngowuzizele nawapha epolice station uzosixelela uba okay uThembela ude wabe kanti ubuyile, because thina apha epolice station thina sisazi umntana esese-HH yonke laa nto. Kwatsho ke ngoku wena ntombazana usuka phi, yabo, tsho ke apha kuThembela usuka phi. Then ke athethe ezi zitori ezingqibwa zithetha uba like uthi wathi egqiba ojikiswa nguAnomtha ayibize ke le ndawo, athi ogqiba ojikiswa nguAnomtha wabona imoto emileyo isithi sabantwana ngasesilukhanyo, kwasesekuthengwa nombengo. Like ubalisa le nto uba okay wanikwa ibreezer watipa, yabo. Kuthi ke ngoku le moto uyayazi, uthi akayazi. Kuyabuza uba ukhwela njani emotweni ongayaziyo, like ukhwela njani emotweni ongayaziyo, because kulaa ndawo mos kamandi uyatsho nawe ngomlomo wakho uba like ubusowufikile ngakokwenu kulaa ndawo le yakujikise kuyo lo mntana lo ubuhamba naye, like ukhwele like ubukhwelelani like emotweni, yabo. Uthi akayani naye like wengacingi straight, utsho xa inantsika yaba wengacingi straight, wavela wakhwela. Then kwakusithiwa ke ukuyothenga umbengo, wecinga like yena kuzobuywa aphinde adrotshwe, yabo, like aye ke ngoku kwabantu into ayithethayo le ayivakali. Abesithi laa polisa ke ngokuba uthini ke ngoku ngoba kaloku lo buhambe naye ebesepeyintwe kakubi, kusithiwa kanje uba because kwii-comments
abanye abantu bebesithi basibone ngaseBroadway, yabo, ngaseBroadway sikhwela imoto, yabo. Kwathi kwaphuma into ezithi kanje ba xa kuthiwa bekhwela imoto hayi kaloku utshizi abantwana bajola namagweja, yabo, which is le nto ibidibene namagweja bebeyothini ngaseBroadway ebusuku ngelaa xesha, then ke bayokhwela imoto ngaseBroadway, which is abantwana ibinto edibenise namagweja. So ngoku kwazothiwa ke ngoku utshomi wakhe andiyazi, kwathi ke ngoku uba utshomi wakhe lo makathethe inyani kube sitsho kwezaa comments uba utshomi wakhe makathi inyani uba uthengise utshomi wakhe eNantsikeni emagwejeni, yabo. Then ke nalo uyipostileyo ke ngoku uthi yena xa icacisa ngokuba usowabona ii-comments zisitsho uba like makathethe unyani utshomi wakhe uba like laa mntana umthengise emagwejeni, waposte ke wona uba okay lo mntana lo uhambe noThembela waziwa ngothengisa iitshomi zakhe kakade like emagwejeni. So ke ngoku nalena obvious nalona umthengise emagwejeni, yabo, like ndidume ngaloo nto mani like ipost yakhona. So ke ngoku uyabuza kwela polisi uba uthini ke ngoku wena tshomi yakhe eziba usithi ukhwele emotweni. Phinde yacima uthi kanti uba eziba ubusithi ukhwele emotweni uyaqaphela uba itshomi yakho apha ibiseyipeyintwe ngento yoba like ukuthengise emagwejeni, yabo. And ke ngoku nomama ke apho wafika wabeka eso story apho yeza siqala noziva ke ngoku uba like okay umakaThembela apho ufike like wabeka into yoba like mna ndithengise ngumntanakhe emagwejeni, yabo. So ke ngoku kuthe ke izawuthini ke ngoku le nto because anipostanga anipostanga sithi nanipostile nasekuqaleni uba okay uAnomtha ulahle umntana wabantu yonke laa nto. And ke xa sibuza uba upostile na, xa bayabuza ngamapolisa like upostile ke ngokuba now that uba umntana ufumanekile and usithethile istory soba umjikisile laa mntana kule ndawo exactly uAnomtha wethe umjikise kuyo nakuni. So upostile na ke ngokuba laa nto le yanithethe yamagwetha uba ayikho. Wabesithi la mama andinantsikanga asipostanga, wathi hayi kaloku ayikwazi because lo mntana naxa abanye oomama ngoku belahlekelwe ngabantwana uzawuthiwa kaloku kuzawujongwa lo mntana uba like kuthiwe kanje uba kwake kwavela into engathi ithi uba kukho umntana othengisa ngabantwana emagwejeni, yabo. So as bakwakulula uba mawuposte uba uthengise umntana wakhe emagwejeni, phinde uposte kaloku nangoku uthethe uba okay umntana wakho ubuyile and ufika nestory esithi so that kuhlambeke igama likabani likaAnomtha. So abesitsho namhlanje amapolisa le nto ndiyithethayo ndiya namhlanje, yabo. Nangoku xa nojonga uUncle Dex igqiba upostwa namhlanje into yoba laa mntana afika nobuposte ngokwakhe phaa kuUncle Dex afika athethe inyani. Ungamsetsha uUncle Dex usetshe kwa uThembela uUncle Dex. Hayi ke nyhani ke kwathiwa uyenze loo nto because igama lomntana alizutshintsha the fact that uba like seligcwele ngento yoba ulahla abantwana ngokwapha eNantsikeni, yabo. Nyhani ke abengxoliselwa ke nento yoba kuthena zangazi azonantsika umntana and ke ngoku kuyabuza ngoba uxolisile ke ngoku kumakaAnomtha noAnomtha since ke ngoku umfumene umntana and ke ngoku akho nexolo olinike uAnomtha now that uba umntana wakho umfumene and uthethe esa story esiya wayesithethile kuwe kakade uAnomtha. Nyhani ke wabexolisa phaa epolice station kwathi afuneka uye kokwabo uhambe uyoxolisa phaa kokwabo because uzawuxolisa apha phambi kwethu iphelele apho. Funeka uye ngalaa ndlela wawenze ngayo nangokuya kwakulahleke uThembela yenza ngalaa ndlela. Hayi ke nyhani ke bebesithi ke ngoku xa then ke unyhani wethu into yasepolice station sabe kanti siyaphuma epolice station then ke into nomama sibe sizawugqitha ngase-USAF. So like sihamba indlela eyi-1 because baya ngasesanyanzela bona. So besixelela ke ngoku umakaThembela uba okay sizofika siposte kuUncle Dex, yabo. As babetshilo namapolisa abexolisa ukuba ewe nanti sibe rongo kanje nakanje into naye ebiyenza uba abe yilaa nto is just because ndini bephume noThembela. So like yabo naye yabo. So yabanjalo mani into kaThembela then ke kwathiwa ngoCawe kuzawuziwa endlini kuzoxoliswa into ezikanjalo.
ungafana uyisearche nawe ipost ku Uncle Dex Oh. khona ipost ephumileyo. Hayi ke Yeah. awupho nizivele ke guys. Okunizivele amamela sisa kahle. But sizayivalana. Sizayivalana I think. Ngesibizo uthembela I man. think u Black Eye sizophinde sikhethe up naye not uAnomtha. Anomtha logqibothethe. But I'm speaking about u Black Eye as an artist because ayazigcile now. U Black Eye as an artist because gcile kwaNomtha. Awuzabuya noNtombi for u Black Eyes interviews u Black Eye as an artist, as a singer. Catch up more to music and everything. Anything of niche. Anything you want to say? Well, wabuya dropa uthi hayi. Ephaka seyame seyiphumile sekudala iphumile. Hayi wena social media. Wawu Oh okay ngomgqibelo lo esiya kuye ngizobe ngise Africa yam. Yho, yabe seyiphumile. Yabe ingekaphumi le nto. Yabe yaphuma. kaphulu. Ukube khona eAfrika yam. Kondona Performa ilanto ngale drama. Social zakho. Handles zakho ni social. Alright, so nisearch ku Facebook. nisearch Black Eye naku Instagram nisearch Black Eye. Yes. Nemali kaloku ne Instagram. Hey Hey yo guys, naku TikTok nokunjalo. thank you for watching. Don't forget, this is Eshe Sangqa and Friends podcast episode 18. Don't forget to subscribe, comment, share, like, repeat again. Do the same thing again. Tell your friends. Until friends. si reach target yethu. Yona target yethu. Hlaleni sexy kanjalo. Siyalithanda. Thank you for coming. We really do the appreciating of you coming. Thank you so much. Thank you Nagoni. It's Eshe Sangqa here, the sexiest man with Rep Holy with Black Eye. Thank you. Mwah. Feeling I'm go choke. Much it don't forget it slow. I'm with against a push. But I chill later wabon. Feeling I'm go choke. Feeling I'm go choke. I'm go choke. Feeling I'm go choke. Senfuna njimali, nfuna Mandela. Pull up because iban funa gempel. Policy back.